Salita ka naman. Salita ka naman. My name is Mekmet. Kiana Nicole. Ilang taon ka na? Yawa. Ilang taon ka na? Yawa. Bilang ka daw. Mami. Mame. Daddy. Papa. Mama. May. Mali. Ulit. Joy, ikaw na ito. Ano? Mama. Oh, tapos? Ate. Daddy. Tapos? Ayo. Tayo ka, tayo. Mami. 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 Tapos? Tapos, meme. Memek. Susunod kay Mekmek. Ate. Ate. Susunod kay ate. Memek. Memek daw. Wala. Memek. Wala. Anong pangalan ko? Mimipay. Anong pangalan ko? Yes. Sino yon? Sino yon? Mek, sino yan o? Sino yan o? Sino yan o? Sino yon? Sino yan, Mek? Sino yon? Sino yan? Oh. Sino yan? Sino yon? Ha? Sino yon? Mama. Saka sino? Nami. Mame. O, bilang ka daw, dali. One. Ten. Dalawa. Memek. Memek. One. One. Isa. Ta. Dalawa. Dalawa na. Dalawa. Yawa. Tatlo. Ito. Apat. Tingin ka rito ah. Apat. Tingin ka dito. Lima. Apat. Lima. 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 Anim. Ani. Anim. Anim. Pito. Pito na dali. Pito. Ay, ito. Ay, lo. Pito. Pito. Walo. Siyam. Tam. Sampo. Ampo. Ano po? Yippee! Tingin. Babay ka na. Babay. Babay. Babay ka na. Babay. Bye. Babay, Mikmik. Hi, Mick. Hi. Laki mata. Laki mata. Unggoy. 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 Gigil. Unggoy. Takot. Paano yung natatakot? Paano Iyak. sabi ni Dugong? Paano yung dugong? Gigil! Dali! Gigil! Oh, babay ka na, babay. Bye. Bye-bye.